Ahoi dan hi kave chim tapon ahi. Lhangpi a singjol hing chu guys. Kaden kangap che. Ten ten singjol. Ahi, ahi, mit hi ka ahi lha de. Aling nei hin sule na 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 ji. Ka khut hi anet na hi aji ipi ham tile. Sijou vang khan lhe di cho. Jat ka lo doh ta. Ka beng bu vang kiphet ta. Hello guys, tuni hi lou chul a mehol a kache ahin. Tuhin lou chul kalhung tan na. Chua hi singjol mit ang hoi a hoi khat um jeng in. Che amu khalou ho dinga phung ahin. Che amit. Hoi dan hi khan lo de he cho hi. Khan lo a ban ting le singjol. Adang dang ong tamin na. Chilanga hung khat. Che, chuvang ho mit hoi lou pi. Phung mo kituna. Ban phat le. Chilanga ho phung khat um kit na. Lang ho si siang ho singjol phung a um sau savin. Aban le chilai a. Chong khon na. Chu chu. Chong singjol phung ahin. Tia ha ban ban sa sa ang khom ahin. Hivang tua hi. Amit ahoi ahoi lou ang um nalai in. Hivang a amit ahoi cha cha ho chu kahin lo a. Kahin vetsah diu ahi e guys. Ahoi dan hi kave chim tapon ahi. Hin lo tange. Aling hin eisut kha le na na na. Hei hei, suhlha pai ta la. Lai chana hi na la de. Ajeh chu pama hi na. Tia hi amit hi ka ahi la de. Aling nei hin sule na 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 ji. Ka khut hi anet na hi aji ipi ham tile. Thi ngong ka kal u hi a lai la ho ahi na. Lai benga ha ka tha. Choi hi ni na. Ahi, cha. Half half ong kani. Sakhao. Ten ten, singjol. Ahi e. Tin hin ban mo koi koi inga ting ajo le kahin sutup di hi a. Ina vet khom kit diu ahi. Ban le anjang jat ham mong kha amu chu. Anjang ka hoi lou lai na. Ka vetsah ving e guys. Dah dul tu anjang ti ho. So hi na. Neo cha chang ka lo lha hi ji chu iti lou chul. Kiche ta lou mai thei hi ji na chu. Kati a me ha val na. Jeh na chu tui jong ka po ya. Sprite. Sprite thei a tui ka po a tui jong bo di ta hi. Chila them khat um khu. Kikoi jing ka ting ka dang ung cha bang le. Ka hin i khat e, ka put the pa mai dan tui theng set. In bana ban ban kahin hol di ho guys, na ve uvin. Thi ong hoi dan guys. Vet jou ahi poi. So ve tang ke lou va na. Tia a lhanga dim jeng. Chua hi keh lou ta hi. Keh na man phat um lou, ban le mun thi jong kiman lou. Hi um chang singjol khat um hi guys. Lou kit inge. China. Ji dong pa bou ka la ta. Ba kal to kit tin. Ban le hoi la um de man tang. E, chila kho a yau hoi khat mai, guys. Chi, chi, chi. Den, den. Wow. Singjol na. Hoi dan. Hello, kit det te. Ban ana kal duan kit u thian. Phung hoilou ho vang chu kilo da tante. A phung hoilou khat na hi. Mit ong um doh lou lai. Chila hung um kit ne. China. Chi. Very, very, hi jing a hoi dan chu. Lang khat um kit ni, chu na mu vam. Lo kit inge. Hai, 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 hai. Mun thih ngen ngen e jing e. Chang khat ma, mit hoi a hoi, vang a neo val lai hoi di tan te. Lang khat hin. Vang hi a kichang poi. Kilhem lhum na. Chulang ai ama sang te. San a san hi. He, ka lo pha lo de. Lo ha su de he. Ngai. Dalha tau di guys, chuvang sang ba le. Ajeh chu phungong hi tamin na. Lo thei a. Anem nem bou hin hol tange. Sang ho chu. Avang a phatan ahi lo lo vin um ta ve. Oh, singjol ding ei su. Ban le guys, sap thei. Sap thei dong kan si de. Chong he aji. Ga si u te. Cho hi sap thei ji ho hi. Alu ta na. Thava i pel long le tui val. Tui dan dan hi. Sei zo lo. Ban le. Mun chom chom gam chom chom a um hi ji uva chu. I neh dan hong jat chom mai thei a na. Nang hon itin neh ji uvam. Chon comments a hin sei uvin lang. Keiho hin apu a ho nong le tuia tui su o guys. Thava alu to i kan nong le. Kapu ti hao ti ho sei ka kitho le. I ken nong le. Tuia tui he thing. Nice. Lai lai kal nai lo he thing. Chunglang hoi kal. Hoi thei dan. Natural. Natural thet thet. Fresh thet thet. Singjol long mana guys. Ga lo in ka te. Singjol. Singjol ahi a. Ipi pi hi a. Me hong na. I lo loi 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 le. I lo loi loi le. Aga. Atha tam ji. Chuvang neo va le. I ha lo chana chu thil chu. Aga. Kisiap gang. Ti deu dan a chu. Lo la thei thei kan lo la hi. Chilang a singjol phung let na le khat ma. Alen ho hi nam sino mana guys. Ja ka lunglut be lo. Dal kit tange. So vang neo val nga pa mai. Lang hi ka lung hele. Ka thing kal nau chu. Cho na mu thei u singjol. Lang khat um. Chilang um kit. Chilang um kit cho hi cho hi. Ki goling. Chong amit vang um lo na. Ki lo lui na ti dam. Ahi. Chilang hoi a hoi khat ni. Wow, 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 wow. As aling. Ha ling hi na na na. Ate. Chong beta vang o hoi dan. Kom le liang khat na um kit hoi val. Lo kit di mai. Chong lo kit di mai. Khut khat na videos Ka sut jit na hi, khut khat na ka lo. Le dei banga. Na mu thei lou mai thei na. Mi khat hin kap hen lang ei hin hoi ten ka show le. Hoi di hi, hi banga chu na. Thei dan dan a khan bol mai mai hi. Abi ho nung. Cha phun lou hi lin. Ana ve a vin lang. Ken jong thei top su a. Video kahin sem. La vang hoi poi. Lang phung ma. Vang a kisi zo na chong. Ahi in, lau khat ma hoi a hoi. Lo le kan lo pa de. Ang ka kal tho pha ding ka tin. He. Ka ve phung tam dan hi. Amit vang hoi val lou hi. Jong le khat um hin ga lou ni. Lo doh ha val. Chong phung. Hei. Le ni. Mit vang. No. Khop ta phe. Chong khang khat kit na. No. Chulang ang kho mai hi. Ang lang kho. Ka chi soi le le nom te hi. Lang sang khon lang jo hin kat tang. Lang phung len ta khat um kit. Bang ka lo lo de. Chi chu phung len hoi na. Lo ha to. Anan nam si kha le. Kilos val le. Avang hoi pui. Hoi lo tuk nge. La um pang chu. Aya. Singjol hi tam vanga hina, guys. Ka ha du val pe lo kei hin. Vanga ka dei. Alim hi ka dei. Lai na mo va ti ani. Anoiya pa ho mit hoiya. Chunga pa ho um lo. Ka chi phei kit le. Lang ni mana, ti niang khan lo ding. Ban le jong hoi kit thai. Very nice na. Hoi val. Chu. Ni a set yang. Ni over. In lo chop ni. Ti ai ka tu ji a. A ka lui bal le. Ka lui bal le si. Hita na hi. Ang. Chi hoi be poi. Jong le lo mai mai te tan lo no me na. Jat ka lo do tam ga be sing ka te. Hi jat ka lo do ta. Ka beng hong mai lo chu alet na let. Thing ho khu, ginger ho khu na. 40, ling di chet 30, 80 ho adol chu alet na let. Ka beng. Nge thei thei. Lang hoi a hoi ho hi kahin lo tho tho di. Hivang ha na a hum in. Anamse, namse lou don lou na. Singjol hi po le ti uva. Ani aji chu. A umna a hi. Ai. Se lau khat kila ta. Atam ho a hi na. Guys. Thil hi atam na a hi kining sa ti tham na. Ahoi hoi. Lou le aga. Tui deu deu hoi kine nom na. Ha na a hoi le tui hi jong le. Kine jing. Ahoi hi jong le. Amu ha ji a chu. Kine jing ti tabang um ji. Mun theh vang nasa e. Mai ei jep pi in hi chong ta vang pa mai da. Mun theh lei hi jeng a. Chong hi. Nasa. Guys, ka kithot lou e. Ka kam tam val a. Ka energy tho, ka energy zo thu phon ai. Si zo ang khan ve sa diu cha. Si zo. Si zo, si zo, si zo. Si zo ang khan hle di cha. Min di bai nam. Kho he hle chop di jing. Ajeh chu na guys, si zo hi. Apo a. I hona a sa na, local a cha ho khu. To i pela a jong na tui over na. Ban kit le. Bal. Cha ka lo do pa jing so gang chila. He lut kit jing. Bal to pel lang ne tui a tui. Si zo to. Kipel ding sa hin cho pe vo guys. Boiler ho to la. Kicho, kipel le tui ji lou na. Local a cha ho thon. Kipel a he tui over. Si zo ka hle in. Sa hin cho vin kihon khom te. Ti chu ka hin sei hi. Si zo du lou ho hi. I vang si a ji chu. Kho ka ma hi na. Si zo tam bai. Vang a cho hi. Ningkum, tu kum phat hong le. Alon hi hung hahsa di ta chu. Ajeh chu. Lou mun ho ga veu ta vang guys, lou chil ho. Na. Thing lei ngen hiang cho vang chang lei hi a. Chang cha do zo ta. San ngong kum e guys. Ipi sa ai ta dem sakhi ha ale. Sagol ti ham. Ngal chang ti ho ham chong khom hai. Ka bek. Ka sot cha, ka sot cha. Agi tho te guys. Ka li nga ka pu. Weh. Chong na sing zo. Mang kil lem pum ning. Hoi lou na. Dei bang hi lou. Chuang sing zual. Chuang kilo da tan te. La hi na ka hal chu guys. I khat, muchi tun ding a na. Ko niam khat vei ni a chu. Khat dinga ka sol hi a. Thil mu, muchi tu dinga hoilai la tu hoi tu ba ha. A khu jong kimu lou. Lau tu le hoi di. Tuin ka chi su in ka ting. Lou bu hong kiphet ngam hai ta ana guys. Thing ka tu va e ka kal va chu lai la. Ka mal va chu ka koi. Ai, ai. Ai. Kha va kipal. A um ka hi. Lang hong sing sol phung tama tam. Manga khop siat ban te. Ti a ka chi ta lou chu. Lai bu len langa. Ka chi su in ka ti ei. Sandal a ka chi le guys, ki pal pal le. Pa cha hoi da. Long sing zual. Sing zual tama tam ji hi a. A lho phat kiti le. Lou hi na. Alho phat lai le khun. Hung leu chun singjol chu na khop deh diu. Ade, ade, ade. Aling in eisut ji vang ana si mong mong e. Tavang khut. Tehse khut heng ta. Pamai dan. Ya ka lo tha. Ijat ka lo doh thang. Si jo vang ma, singjol jong ma sat thei do ma. Ban na ngah ta guys. Mol le lhang. Kho hoi jin jen in akai tai. Ahoi vale. Pathen in eipeh u gam le go ho hi ahoi thei jin. Lungmon le lunglhai aum ti ngei se. Eiho in bou aman ji het ji lou u hi ana. Man ji het lou u ti da chu. Pathen lungsetna asam keiho gam a hi. Pahcha lei bol ka um kha lou lai jeh uva hi. Chu kahin sei hi. Tuhin tamjo thinglei, changlei ti ho ka bol jiu hi. Ahethem lou dinga chong kani lei ti thei. Anga lou chil hi phatna ta mun thi ho na. Tia khu. Mun thi e yang cho, mun thi, mun thi. Lou bu mun nong chu phet lou va koi va tia um den ta. Mun thi ti la chong hi jing a. Guys, dah dul lang kum kini. Ka lou te. Lau khat ni khi lau um ta. Ong khat um kini. San nong um ta khala. Chong ho chi ding a la jiu. Ti chun na gai to. Singjol. Na gai kan vetsah diu chu. Khut ong lou. Sila. Hi sa kit. Hoi dan. Ti chu na che kit u te. Na che kit u te. Bu ong kiphet tai. Bu ong kiphet na te ahi. Agu keu tu ngai ta he. Thing kimal lha na. Ka bu mun hi ka lung hel ding ta. Ki akhat lang. Ki khu a e, ki akhat lang neo cha um, kibat na lai. La doh di van chi. Kila ta hi ve te. Lunghel um ding e. Lou chul kiso dial ta hi. Guys. Hi chong ve ta bang guys. Na, pamai dan. Lo lo va te ta gam ai te. Menal ti lo jong um uvin na. Bendi ti lo jong um uvin. Menal to bendi hi khen lou ho tinga chu. Ladies finger ti ho khoi ta na. Khut pa to kilou na finger to. Jia hi. Numei khut sao ho khu na. Ladies finger kiti hi na chu. Ti chu kahin seipeh na hiuve. Hello, ho dinga na. Guys, ka thil holdoh chu le. Chong hi. Choi thingkol lha hi ana. Ahe khalou um mai thei ve kati dan chu. Chi ipi ding ham ti le choi hi. Ai tan boh ding. Neocha cha na tan boh di ban ting le. Lou lai a hin tu di lou ka thah pa khu na. Choi ang kol chu khan la hi. Ban le lai kol chu ang ni sian. Choi le na le thei. Tu di kati ana. Ka hin la hi, alhangpi a hi singjol hi chu guys. Chi tu cha ya. Singjol ngen ngen tabang hi a. Noi langa hi sijou ang a choi. Ban le. Tui bottle ba kila do. Tui ka don got ya. Hoilam tam. Le khan po kit lou tai mo. Um nai. Kihol te nge, guys. Tui ga don ing kate. Ahin, chilou bu. Guys, tuchun in kahung kile tan, lampi kahin phat tan. Chulai lei hi gimnei e. Gimnei over. Chu namu u. Tui jong hi dup jeng. Ani aha le pham. Chulai hin a danger tho hi. Chule kihot jeng. Thingna louna ho ga ve vo. Thinglen mu kha lou ho. Na um kha jeng mai thei a. Lou lampi. Cha hi Situinu long e. Situinu bang long e. Tui a tui. Theng set. Ahi. Chun lampi kahung sohdoh tan. La pat na kahung doh hin. Lang gari lampi. Chen chu lang. Lang hi Khuken. Khuken lampi jotna lang ahin. Lang hi in lang jotna lampi tai. Chulai hi thing bag ni. Keiho a hi. Tui, tui kai in lang kanai tan, tui hin lai hin tui kai min. Ka kisil pa ji una. A Sintex ma lang hi luna ahile vadung. Ahi e. Tua chu lou thah lang kalhung in choi lou thah ho ahitai. Tukum a dinga. 2026 a dinga lou thah. Lou thing tu hong um uvin. He Bem te family. Chu tang, guys. Na sa ve. Amun kong lhun ding khan vetsah. Mun kalhung tan. Pi sei ba nu yu ham. Ngal ve. Ikhat na. Hey, ma pui te lou va ka ko den tin. Bong no jong kimu lou ve o ta san. Kati, an ka ngap. Kive sa. Nemo ama pi se ta ya sei. Kei chu na dut cha kimu dem ta ka hung lhai lut pa. Chong lou lhang ho ahi. Nin thei tui. Ga don mai mai nge, guys. Chi. Lalcha. Chan chu tan teo, guys. Bye bye.